Ok, mi gente, para chequear la banda, la otra forma de chequear una banda cuando chilla mucho, hay que mirar si no está craqueada por dentro y por fuera. Si ya está como craqueada, quiere decir que pues ya esa banda ya está de ya tiene mucho uso y pues hay que cambiarla. Hay unos que le echan W40 para que se le quite el chillido, y sí, se lo quita un ratillo, pero pues no es recomendable echarle el W40 porque se le queda como grasa del mismo W40, se le queda la grasa, y si tiene grasa o aceite, eso hace que chille más la banda. La otra forma de chequear es chequear las poleas. Se da vuelta a ver si se alcanza a oír el ruido, pero en este caso, como les digo, es el tensor. Como miran aquí, esta polea de aquí arriba, esta polea se mira más salida y tiene mucho movimiento. Del mismo tensor tiene dos poleas, esa sí está más centrada, y el chillido proviene de esta polea del tensor. Y aquí es lo que vamos a hacer, es cambiar el tensor o cambiar las poleas, pero en este caso conseguimos el tensor completo, lo conseguimos ya usado. Aquí lo tenemos, miren, aquí ya está el tensor, viene completo ya con todo. Esta polea es la de arriba es la que se mira salida, y como miran aquí se alcanza a ver derecha, las poleas están centradas, se miran bien. Este lo vamos a cambiar ahorita para solucionar el ruido. Como ven aquí se alcanza a ver, les voy a mostrar otra vez las dos poleas del tensor. La polea de arriba se ve un poquito salida, ahí se alcanza a ver, viene quedando así para que quede derecha con las otras poleas, y es la que tiene mucho movimiento, por eso proviene el chillido de la banda. Otra cosa de cuando tiran el aceite, que se les riega el aceite en las bandas, si tiene mucho aceite en la banda también provoca un chillido. Es recomendable, o yo les recomiendo, quitarle la banda y lavarla con jabón, bien, con jabón de ese detergente de polvo, agua y jabón. Si sigue el ruido, pues ya va a ser como por decir la banda, hay que cambiar la banda, o alguna polea puede ser, hay que chequear eso. Estamos poniendo la banda, ya quedó, nada más hay que chequearle bien que haya quedado bien, porque como miran ya se nos hizo un poco tarde, que haya entrado bien en las poleas, chequearle bien. Bueno, mi gente, es todo lo que hicimos hoy por esta banda que chillaba mucho. El problema era el tensor, reemplazamos el tensor, pero ya quedó muy bien, y pues sigan en mi canal y nos vemos en el próximo video.